Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 21, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah do-awknak a dai hrih lo. Kale peng ih raltlan pawl ei in lam ah an harsa. NUG in ralhrang sualnak an pholang. November ni 20 sun ih ralhrang thi zat. Thailand in ralhrang tlansuak an kuat kir sal. Mizoram ah rittheisi an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah do-awknak a dai hrih lo. Sakai ramṭhen Kale khuapi in Chin ramkulh Falam peng Nguibula khuapi sin Falam pantu ralhrang pawl cu Chin dothlengnak tuahtu pawl kom a simi Chin Brotherhood CNDF le Chinland Council telin ṭangkhawm pawl in nasa tak in an rak do. Chin ramkulh Falam peng ih do-awknak a sosan tuk ruangah ralhrang pawl cu raldonak vanzam tiang an hmang. Cumi lakah Chin dothlengnak tuahtu le ṭangrual mipi ralkap pawl cu dungsip men loin nasa sawn in ralhrang do-awknak an fehpi ruangah ralhrang minung 10 tlun an thiamfai zo vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal an nei. November ni 20 sun khalah Falam peng Ṭhungṭhui khua kiangkap ah ralhrang council le Chin dothlengnak tuahtu ṭangrual mipi ralkap karlak ah do-awknak a suak. November ni 20 sun ih do-awknak ah ralhrang council sungin mithi le hriamhma ngah an um nain minung paziat an thi ih minung paziat in hriamhma an ngah timi a cekci in kan thei fiang thei hrih lo, tiah Chin dothlengnak tuahtu sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Tuiṭum Chin ramkulh Nguibula ihsin Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu a hleice in CNDF le Chinland Council pawl ih an rak domi a si. Ralhrang pawl Falam khuapi an luh thei lonak dingah le Chin dothlengnak tuahtu pawl in ralhrang an dawi tlan thluh theinak dingah dunglam ihsin dinpitu mipi pawl dinhmun in thazaang pe in thlacam bawm cio dingin Chin ralkap ralhmai thuthang cun mipi pawl hnenah an sawm. Kale peng ih raltlan pawl ei in lam ah an harsa. Sakai ramṭhen Kale tlunlam Kale peng ah a liamcia thla thum lai ihsin hmunram nawng in ralhrang pawl an luh hnu ah khuapi lutsuahnak zin pawl an phit thluh ih thla thum sung rei hram lakah beunak hawl in raltlantu tualsung mipi thawng tampi pawl cun an ei in ding a cem cuahco thlang ruangah cenceo suang in an ei tiah raltlantu pawl hnen ih bawmnak petu pawl le khuami pawl in an sim. Ralhrang pawl cun Kale khuapi luhsuahnak zin pawl a simi Kale le Kankaw zin, Kale le Tamu zin, Kale le Tidim zin pawl cu an phih tikah Kale peng thlanglam hmunram um ṭhohcian, GTI tlawng, Natmyang, Kale peng saklam Yazacu, Sici khua kiangah umhmun an khuar ih zinpi pawl cu phit in feh sukso an kham tiah theih a si. Do-awknak pawl ruangah Kale peng Ṭhuma, Natchawng, Natmyang, Ṭhohcian, Chawngkhua, Yisu, Hakha le Cianta, Cawywah, Ngapha, Awngchianta, Mantaw, Yuasi, Yuata, Cihawng, Tung Ingsu, Le Ingsu, Cekan, Kukku, Ṭinta, Nansawngpu, Kanci, Kantaya, Ngasecheuhmai, Yazacu, Lepanchawng, Khungta, Pirota, Miahsing, Miahlin, Yanmyuawng, Pingkhungci, Pintaw U Ting khua kam 50 tlun ih tualsung mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan ruangah fang, siti, cite tin ei in ding pawl an cem cuahco thlang ruangah cenceo suang in an ei thu Ṭhuma khua ih raltlantu pawl hnen bawmnak petu pakhat in a rel. Ralhrang pawl cun rinlopi hmunram an nawk tikah zianghman kan keng man lo. Maihrukmi hnipuan thawn lawng a tlantu hi an tam. Kale thlanglam hi a hlan khalah tu le tu tualsung mipi inn awksak tongtu khua le mai ṭuanmi ei pawl an tam. Atu ralhmai nor pawl hi zinpi tluan ih an um tikah zohman khuasung ah an um ngam lo. Rawl suang in ei ding a um lo ruangah cenceo te men an ei hai. Cuih an eimi cenceo khal cu a hlutu pawl in an pek ciomi a si. Cu hmanah minung pakhat ah hin pi khat tluk fang lawng kan pe thei. Hiti a rei vivo a si len ziang an ei leh ding ti ka ruah tikah ka thin a bang zet. Raltlantu sungih ei in ding nei nawn lo pawl hi ralhrang pawl ih inn urkang sak tongmi le mai ṭuanmi te lawng eitu pawl, kum upa pawl le naupai pawl an tel, tin a rel. Ralhrang pawl in zin an phihkham tlunah ei in phur dingin khuami pawl cu rak kai in an thahmi khal an um. November ni 16 sun ah cycle keri mawngtu Ku Tet Nai Lin, November ni 2 sun ah Natchawng khuasung ah ei in ding va latu mipa pahnih, October ni 24 sun ah Aung Yua khua ih an inn ah ei in ding va phurtu kum 40 mi U Kap Siam Mung pawl minung pali cu kai in an rak that. Thuneihnak latu ralhrang hmunram nawr pawl ruangah thla hnih sungah hmunram um mipi 25 tlun an thi, tiah Pima tapik ih telmi pakhat in a sim. Fang ei ding nei nawn lo ih khuasung ih va phurtu pawl cu thah an rak tong. Awng Yaw khuami pawl khal ei in ding an va lak lai ah an rak that. Namyaung khualu ih kah a tongtu cycle carry khal ei in ding an va lak lai ah a si. Minung pakhat cu a thi ih mi pahnih cu hliamhma an tuar. Atu cun khuami pawl cu ei in ding khal khuasung lut in an va phur ngam nawn lo. Ralhrang ralkap pawl ih mi thahnak, mi kainak pawl ruangah inn lamah tlung ngam nawn lo in hramlak ah raltlan ih kan umnak hi thla thum lai a rei zo, tin raltlan mi pakhat in a sim. Tiva kiangah kan um hai. Ruah a suk sal tikah kan vok pawl kan thawn sal. Tuihsun ni tiang khal ralhrang pawl hin vanzam hmang ih bom an thlak tikah cun hramlak ah a remcang dan in kan um. Kum upa lam pawl an dam lo celcel. Kale peng ah hin thuneihnak an lak kum li sungah ralhrang hmunram nawr pawl an lut hnu in khuakom 30 tlun ih mipi inn cu urkang in an siatsuah ruangah beunak hawl in raltlantu hi mipum 50,000 tlun an um thu raltlantu hrang bawmnak petu pawl in an sim. NUG in ralhrang sualnak an pho lang. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu ih ralhrang kut hnuai ummi ramri kiltu BGF pawl cun dan buarternak hnaṭuan pawl cu thuneihnak latu ralkap pawl ih kilhimsaknak thawn hna an ṭuan sal ruangah tufang ah harnak le buainak a suaktertu bik cu ralhrang pawl an si, tiah National Unity Government, NUG, Union Prime Ministry Office ih thuphuangtu U Ne Bung Lat in a rel. Himi thu hi mipi le ramtin hrang press conference an tuahnak ih a simmi a si. Cyber hrokhrawl zet ih bumawknak hi ramtin ih an do lai fangah ralhrang ralkap pawl cun keke pak vekin tangka bumawknak center cu siatsuah thluh ding vekin an cangvai awter ih siatsuah duh loin Karen ramkulh sung hmun dang pahnih ah thawn aw in tangka bumawknak center pawl ong sal dingin an tawlrel. Cun kannih National Unity Government in ralring zet in kan zohfel lai, tin U Ne Bung Lat cun a sim. Cu lawng si loin Thailand le China ram pawl in Myanmar ram sung le ramleng ih ummi bumtu hruaitu pawl khal kai dingah le hremnak pe dingin hna an ṭuan rero lai fangah America ram ih United States Game Center Strike Force an din ih cyber bumawknak hnaṭuan pawl cimhmit thluh ding ih hmalaknak, misual pawlkom pawl ih sumdawnnak pawl phihsak in hremnak an neihmi pawl laksak dingah Treasury Department thu an tonmi hmalaknak pawl telin ramhnen ram pawl, hmunram sung ram pawl le ramtin pawlkom zate ih zuampinak parah lungawi thu a sim, tiah NUG in an langter. Hi vekin hmalaknak pawl parah National Unity Government cun ramri kan in dan pahbal pawl donak task force pawl cun hi hnaṭuannak ah tlangparmi pawlkom pawl thawn kom aw in hnaṭuan tlang dingah ralring cia ṭhepṭhep an si thu le ramtin ih thupeknak zuampinak pawl cu thazaang in bawm theitu ding a si, tiah a hleice in sim ka duh, tin a rel. Cun NUG hnuai ih a ummi palik le tlangpar ralthuam kai pawlkom pawl hnuai ih ummi palik pawl in cyber sualnak tuahtu donak hrang an thil ti theinak pawl ṭhangsoter dingah ramtin kim thawn kom aw in hnaṭuan tlang ding khal in ka sawm hai. Kawlram ah hnaṭuan ding a mal tuk ruangah himi hi caan ṭha hmang in tangka tam zet ngah theinak cyber bumawknak hnaṭuannak in hnaṭuan an kawhmi parah ralring cio dingin mipi pawl le a hleice in mino pawl parah ralrinnak a pe. Online tangka bumnak hnaṭuannak thu thawn pehpar in himi pawl dokalh in siatsuah thluh dingah America ram telin ramtin kim in ngaihven reromi dinhmun a si lai ah ralhrang council khal cun keke pak telin an kut hnuai ih um ramri kiltu ralkap area sungah online bumawknak siatsuah thluh le operation fehpi vekin tunaite ah cangvaihnak tam zet an tuah. Cuvekin Karen ramkulh Myawaddy khuapi saklam ih ummi Cuikuku um online bumawknak ih an hmanmi thilri zaten siatsuah thluh dingah Deputy Chief of Defence Staff General Su Win thu a pe, tiah Thai PBS North thuthang in an ngan. Cuikuku myotit cu an luhcilh ih computer, laptop le a pehtlaih awmi thilri dang tam zet an laksak hnuah khuami pawl cu siatsuah thluh dingin thu an pe, tin an sim. Karen, DKBA le BGF ralkap pawl thawn China investor hrekkhat an tlan ih an rel awk tin thuhla pawl a suah vekin Myanmar ralhrang council lam khal in hremnak an pek lo a si len dan buartertu an si tiah ralrin peknak pawl kan hmu. Thailand ram Mae Sot District Ban Tayat ah Suikuku ihsin Tawng Yan tiva kan ih tlantu ringhngelh a simi ramdangmi minung 39 khal Thailand ralkap pawl in an kai hai. Cuih pawl sungah Pakistan, Kenya, India, Nepal, Ukraine, Vietnam le a dang ramdangmi pawl an tel tiin an tarlang. November ni 20 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumhuap ah November ni 21 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel minung 25 thi in dothlengnak tuahtu mipi ralkap minung panga in ram le miphun hrangah an nunnak an pe tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khet Thit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah a tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. November ni 20 sun lawngah Kachin ramkulh Mungin peng ah ralhrang ralkap a thi an tam ding. Mandalay ramṭhen Nganzun peng ah ralhrang ralkap minung 15 an thi. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap minung panga in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Pegu ramṭhen Ṭawngu peng ah ralhrang ralkap minung 10 an thi. Zatekom in November ni 20 sun lawngah ralhrang ralkap minung 25 thi in dothlengnak tuahtu mipi ralkap minung panga in ram le miphun hrangah an nunnak an pe tiah Yangon Khet Thit Media in an tarlang. Thailand in ralhrang tlansuak an kuat kir sal. Mawṭawng khuapi lak do awknak ah Thailand ramlam ih a tlantu ralhrang kawngsil sungtel ralkap pawl cu Kawtawng Sethle Ket ihsin Thailand thuneitu pawl in ralhrang kawngsil hnenah an ap sal. Karen National Liberation Army le komkhawm ralkap pawl ih do awknak pawl ruang ih a tlantu Battalion Commander le a team pawl cu Thailand lam in an pe kir sal tiah ralhrang propaganda list pawl in social media ih an tarlang vekin Kawtawng khuapi ih thuthang hrampi hrekkhat khal in an nemhnget ve. Hiti an ap salmi hi minung 20 hrawng an si. Ṭhui uk le ralhrang pawl in an rak hruai tiah khuasung thuthang hrampi pawl in an rel. Sumdawnnak hrangah thupi zetmi Thailand le Myanmar ramri ih a ummi Mawṭawng khuapi cu Karen National Liberation Army, Bama Pitu Luamhmeo Yi Tatmadaw, BPLA, Force for Federal Democracy, FFD, le PDF ṭangtlang ralkap pawl in November ni 14 ah ralhrang kut sungin an rak lakmi khuapi a si. Hi khuapi lak do awknak sun ah hin ralhrang kawngsil sungtel minung 40 an kaih ih tlunah ramri kan in Thailand ramlam tlantu khal an um. A tlansuaktu mipum zat kan theih lo vekin an thlah lam ahcun minung 20 hrawng cu an suahmi zuk report sungah kan hmu. An tlan lai ih an kenmi meithal pawl le ralthuam cerek pawl cu Thailand ralkap pawl in an laksak tiah Thailand thuthang pawl in an tarlang. Tu an thlah sal ah meithal pawl an keng maw keng lo ti kan thei lo. Ralhrang kawngsil ralkap sungtel pawl cu Myanmar, China ramri kiangah Kachin Independence Army thawn ralhrang kawngsil ralkap sungtel pawl cu Myanmar le China ramri kiangah Kachin Independent Army thawn a suakmi do awknak pawl, saklam rualpi ralkap pawl thawn a suakmi do awknak pawl khalah ralhrang ralkap pawl cu China lamah an tlan ṭheu ih China in ralhrang kawngsil hnenah an ap sal ṭheu. Cuih tlunah AA thawn a suakmi do awknak pawl ah Bangladesh ramlam ih an tlan vekin Chin ralthuam kai ralkap pawl thawn a suakmi do awknak pawl khalah ralhrang pawl cu India ramlam ih an tlanmi pawl kan hmu thei. A hlanah KNLA, PDF pawl thawn a suakmi do awknak ah Thailand ramlam ah an rak tlan ṭheu. A tlantu ralhrang ralkap pawl cu a pehpar awmi ram pawl in ralhrang kawngsil hnenah an ap salmi a um ṭheu. Ka thi lo ding, ka sakhan ah a tla lo ding, tiin a aukhuang ih thungai thlah ih kan do taktak ah le an tlan ṭheu, tiah 1027 operation ih Northern Alliance pawl kom pathum thawn ralhrang rak dodahtu PDF ralkap pakhat in a rel. Mizoram ah rit theih si an kai. India ram Mizoram kulh Aizawl District ah rupee 26 course man a simi rit theih si thawn Myanmar rammi minung pahnih an kai, tiah India hrambun thuthang pawl in November ni 20 sun ah an phuang. India ramri kiltu ralkap BSF le Mizoram kulh rit theih si dotu pawl kom pawl kom aw in Aizawl le Selling karlak ah operation an tuah ih scooty bike mawngtu Myanmar rammi pahnih hnen ihsin rit theih si tamzet an kaih thu theih a si. Ṭuanvo neitu pawl cun Aizawl le Selling karlak highway zinpi ah Myanmar rammi minung pahnih cu November ni 19 zan ih an kaih hnu in cekfelnak an tuahmi ah anmah pahnih cun rit theih si pawl cu zingkap ah Chinghak Khuta ih an thuh thu an sim. Cuih hnuah palik pawl cun an kaihmi pahnih te an simnak hmun cu Dragon brand methamphetamine 14.905 kilogram a ritmi le Heroin 707 gram cu sapia bawm 49 khat ih an thunmi an kai. Cuih ṭaya khante pahnih cu hliakhlainak an tuah hnu in anmah pahnih cu Myanmar rammi an si thu an langter ih a ṭul dan vek in hremnak pe dingah rittheih si dokaltu pawlkom pawl in an khum hrih lai tiin kan thei. Hite pahnih hi Myanmar rammi an si thu an sim ko nain an khua le ram cu ṭuanvo neitu lam cun a cekci in an tarlang lo. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.